Mężowie izraelscy, słuchajcie tego, co mówię. Jezusa Nazarejczyka, męża, którego posłannictwo Bóg potwierdził wam niezwykłymi rzeczami, czynami, cudami i znakami, jakich Bóg przez Niego dokonał wśród was, o czym sami wiecie. Tego męża, który z woli postanowienia i przewidzenia Bożego został wydany. Przybiliście rękami bezbożnych do krzyża. Do krzyża. I zabiliście. Lecz Bóg wskrzesił go, zerwawszy więzy śmierci. Gdyż niemożliwe było, aby ona panowała nad nim. Aby ona panowała nad nim.